amapilisi ezikeleni ayafumaneka ngapha. Nowa wende nazo ziyaphuma ziyazwela bhuti. Jonga amapilisi ezikeleni ziyaphuma ziyabonwa ezo zikeleni. Ikuphe bhuti? Iyababa ikhona ishushu. Iyababa ikhona. Ndikuphe bhuti? I-Aquil iriboost amanzi abandayo ne-ice ndikuphe? Ziyazwela izikeleni. Iyashushu ishushu iyababa. Ziyaziphumela. Ndikuphe sisi? Izikeleni. Akhona amanzi. I-T-Bex zenyongo. Inyongo apha uyayichama. Uyayichama inyongo. Uba ungumntu othanda ukuhambisa lena uyayichama. Ndingakuphi bhuti? Uyayichama. I-T-Bag yi-5 rand. 5 rand i-T-Bag. Ndikuphe? Iyababa ikhona. Ndikuphakele amababa ekhona. Ngama-minutes enyanga ndikuphe? Ndikuphe ama-minutes enyanga? Iyababa ishushu. Iyababa ehamba negwinya. MTN ama-minutes akhona ndikuphe? Ipotapoti iyeza lezilwanyana iyeza lenkukhu zizala amawele. Ipotapoti iyeza lenkukhu iyeza letaki izilwanyana zakho zizala amawele. Ziyaziphinda-phinda. Zala kabini ngenyanga. 1 rand ama-chips. Ngicela uthando. 1 rand ama-chips ndikuphe mama? Ngicela u-L. Ngicela i-L. 1 rand ama-chips. Ngicela uthando.